Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit takutilerparput. Kinaana inuuninni uparuartuiuaannartoq. Kinaana inuuninni aporfiunerpaasoq. Kinaana ilinnut ajornerpaamik oqaluttartoq. Unnummut tamanna annertunerusumik sammissavarput, tassaasoq uparuartorti, isersimaqatigivaralu Makka Kleist, tikilluarujussuarit. Quja. Qujanarlu tamaani issiaqatigerusussinnaagamma. Makka, siullermik taanna sammisassarput tikinnginnerani. Tassani eqqarsaatigivara illit ukiorpassuarni massakkut isiginnaartitsisartutut ingerlareernikuuvutit. Aammalu ilitsersuisutut. Taanna qassinik ukioqarlutit aallartippa soqutiginnilersimanerit? Isiginnaartitsinermut? Suu. Meeraallungali Qullissarmiuugama, Qullissani inunngorama peroriartorlungalu. Taava filmertarfeqarlutalu katersortarfeqaratta. Pilluartitaalluta. Ima isiginnaartitsisartut takusaratsigit meeraalluta, sunngiffeqarnermi isiginnaartitsisartut, arnapeqatigiit, ilinniartitsisut, revyeqartut. Assut soqutigilernikuugakku isiginnaartitsineq. Taannalu immaqa ingerlattuarnikuullugu taamaallaat ukiuni arlalissuarni 13, 14 ukioqalernissani paasigakku kalaallinngooq isiginnaartitsisartunngorsinnaanngillat, taava Tuukka takunissaata tungaanut, Tuukka takoriarakku 76-imiunnguatit 77-imiunngikkuni assorujorujussuaq eqqaaqqillugu taanna sinnattora, ilinniarfissuarmi ilinniartuullunga naammasseriarlugu taava Tuukkami ilinniartunngorpunga 78-imi. Taava taamanikkulli isiginnaartitsinerup silarsuaani inuuvunga sulillungalu. Taamatut ukiorpassuarni suliaqarninni ilaatigut aqqusaartarsimasatit, aqqusaartakkanni nersorneqartarsimavutit aamma ilaatigut soorlu kingulleq una kulturimut nersorniarneqaravit. Taakkua saniatigut aamma nunani allani. Suumitaavaakku taakku? Ukiut sisamat Canadami sulivunga. Tassanilu inuppassuit aamma isiginnaartitsisarfiillu assigiinngitsut suliffigalugit. Tuukkami ukiut tallimat Tuukkameereerlunga, taava ukiut sisamat Torontomi sulillunga. Tuluttut oqaatsikka, taavalu maanus soorlu isiginnaagassiaq allassimaffianik sulineq itisilerusullugu, Torontomi annerpaamik taanna siunertaralugu taavani sulivunga. Taavalu tamatuma kingorna nunatsinniilaariarlunga ukiut 13-i Tromsømi Norge avannaani sulillunga. Ja, taakkunani sorlermiuna nersorniarneqarsimasutit aamma? Tassa aamma Tromsømiinninni arlalinnik SAS-ip nersornaasiuttagaa siullerpaamik tunniunneqarmat 95-imi taanna nersornaasiunneqarpoq. Taavalu aamma 2000-imi Festspillene i Nord-Norge, tassani qinerneqarlunga isiginnaartitsisartutut, suliakka takutissorneqarlutik. Taava taanna sammisassatsinnut arlaatigut ikaarsaariarutta. Taannaana sunaana uparuartorti? Tassa uparuartorti taanna ilutsinniittoq, inuit tamatta ajoraluartumik pigisarput. Imaanngitsoq inunngoratta taanna tassaniissimasoq, kisianni meerannguullutali pinngoriartuaarnikoq. Imatunngooq pinngoriartuaarpoq illersuisussatut ilutsinni, soorlu anninnginniassagatta immaqa oqartartoq: Taamaalioqinak. Taamaalioruit ajortumik pisoqassooq imaluunniit takkuuk oqarfigaat taamaalioqinanngooq, soorlu anaanat ataatat qummut isigisatta, ajaatta, akkaatta, qanigisatta, taavalu atuartunngoraangatta ilinniartitsisutta oqaaserisartagaat upperalugit tigusarpagut. Taavalu ukiut ingerlanerini alliartulersarluni. Taanna uparuartorti. Taava imaalisinnaalluni taanna uparuartorti suliarinngikkaanni inuunerput aqussinnaalersarlugu qunutoorsuanngortilluta. Nutaanillu arlaannik suliaqarnissarput qunugulersarlugu. Immaqa pinnguartitsinermut attuumassuteqartorujussuusinnaavoq. Kisiannili sunut tamanut isikkutsinniit ullaarnganiit tarrarput takugutsigu ullaakkut makeqqaalluta immitsinnut pilersarpugut, una, unaasiit ilaa taama. Immitsinnut pilerutta nakkarsarluta. Taava inuunitsinni assorujussuaq ilaaqataalerluni nuanninngitsumik. Suliarinngikkaanni. Isiginnaartitsisartuunermut, isiginnaartitsisartuusinnaannginnatta taamaattoq aqutsillugu. Ila sassarnialikassakutta oqartussaagami naamik taamaalioqinanga kanngunakkuloqaati naamik kukkuinnasuutit naasiit taamaaliorniaqinak. Imaluunniit atuarfimmi soorlu pineqarutta erinarsoqquneqarpoq. Naamik, erinarsorsinnaanngilanga ila taamatut inuppassuit taamatut misigisarpaat. Kisitsisilerineq, naamik uanga kisitsisinnaanngilanga, kisitsisinnaanngilanga nalusorujussuusunga. Ila immaqa arlaat ataasiarluni oqarsimappat. Ilinniartitsisutsinnik oqaasii iisaratsigit eqqortutut. Uparuartorti taanna inersimasunngornitsinni ajoqusiisinnaasorujussuuvoq suliarinngikkutsigu. Soorunami uparuartorteqartariaqarpugut imaappoq inuunitsinni soorunami naliliisinnaasariaqarpugut suut tamaasa akuerinagit ila. Uukka paasiarita saanata inuusinnaasariaqarpugut kisianni taassuma aqussanngilaatigut uagulli taanna aquttussaavarput. Ja, pissanganaq. Taanna erniinnannguamik uterfigeqqissaarput. Maanna ilanngutassiamut saalaassaagut. Tassani takussavarput Issiavik 1800-kkornisaq nutarsarneqartoq. Takulaariartigu takanna. Aajuna suliassarput siulleq Issiavik 1800-kkornisaq saavoq, taamaalilluni nutaanngitsorujussuuvoq, ersarillunilu arlaatigut aamma nutaannginnera atorluarnikuusimaneralu. Ilaatigut aningaasarpassuit atunngikkaluarlutigit pigereerikkagut nutarsarsinnaasarpagut. Taamaattumik tamaavia slipissavarput. Sliperiarlutigu taava Issiaviup naqqa aamma annoraaminertaa taarsersorlutigillu pissavarput. Taamaaseriarluta massakkut qalipaatisiniariarluta piorsaanukassaagut. Massakkut piorsaavimmik nikorfaqatigivakka suleqataarusuttut marluk arnat imaattoq, siullermik una suliarissavarput, tamaaviat naqqaniit kusassassavarput. Ukua peeriarlugit aamma nutaamik allequtilissavarput. Taavalu tamaaviat sliperiarlutigu Qalipassaarput. Sliberlugu aallartiinnassavarsi. Massakkut naqqaniittussartaa suliarivarput, ukua ima perlaarlutigit. Massakkut tassa slibereerparput, taavalu grønmalereerparput. Taava massakkut qernertumik qalipassaarput, qalipaativissaa massakkut atsiartuaassavarput. Massakkut ataasiareerparput, taava marloriassavarput. Aasiit taamatut ingerlarujuussaagut. Ja. Ugguna kia tigusinnaavaa? Naqqatigut. Ja. Ja. Taava massakkut naqqaniittussartaa ikkussussavagut. Ja, ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Makka sammisatsinnut saaqqeriarutta imaattoq. Taanna uparuartorti qanoq taava isiginnaartitsisartunut illit atortarpiuk, sungiusaa ilinniartitsigaangavit? Imatut naluara oqarsinnaananga atornagu kisianni ilisarisinnaallunga, ila soorlu ulluinnarni arlaannik pisassaqaraangatta qaqugukkut oqalulertarpa, taassuma paasiniarnissaa qanoruna oqaluttoq. Amerlanerpaatigut isumaqartaratta nammineerluta ilutsinni qaffattoq taakku. Amerlasoorpassuartigut uparuartorti. Arlaatigut soorlu pingaartumik suliaqarnialeraangatta, sassarnialeraangatta, takkuttarami. Maluginngisatsinnik. Ingammik suliarisimanagu malugissanngilarput takkuttoq. Isumaqassuunga, immitsinnut ilaanni nikanarsalersarpugut, immitsinnut nikanarsalersaarta. Taamaalerusunnata, taama ilinniartutsinnut uanga sammitittarpakka qaqugu ilisarinissaa. Qaqugu oqaluttoq, qaqugu nipaappa, qanoruna oqaluttoq. Qanoq takorloorpiuk isikkoqarnera. Timi sukortaani takkukkaangat timi sortaa sukattarpa. Soorlu ilaannikkut imaattoq sassarniarluta arlaannik sukattooriataartarpugut imaluunniit sakissatsigut immaqa soorlu anersaarnissaa ajornarsisoq imaluunniit soorlu ilannguit ilaa soorlu naarlulersartut. Ilaasa imaassinnaavoq qitimikkut malugigaat seeqqumikkut. Assigiinngitsorpassuartigut takkussinnaasarami tassanngaannaq soorlu tupannalaartoq. Naa, takkuu soorlu malugisinnaanngoraanni, tusaasinnaanngoraanni, qanoq oqalunnersoq taava akiorneqarsinnaanngorpoq. Tarpoq. Atserlugu, qanoq atisiullu takkuttoq aamma una periataarsinnaanermut qunutitsisarami uparuartorti. Kisianni periataarsinnaanerput sakkortoorujuk itisoorujussuarminngaanneersinnaagami unitsinnaveersaarlugu. Taanna nukittoqutigisartussaagatsigu ingammik sassartartuulluni. Taanna ilaasussaavoq qunusuinneq. Taanna oqarputit atserneqarsinnaasut suussusernissaa, timimik inissinnissaa, taamatut isiginnaartitsisartut akornanniluunniit taamatulluunniit ilitsersuigaangavit. Aqqusaarsimasannik assersuuteqarsinnaava immaqaluunniit illit nammineerlutit taanna uparuartortigisat illit nammineerlutit assersuutigisinnaaviuk? Uanga taanna suliarilertinnagu isumaqartarnikuuvunga sivisoorujussuarmi inersimasunngorlunga soorlu aperineqaruma una titartalaarsinnaaviuk naa, titartaasinnaanngilanga. Pillunga eqqaaleriallarakku usimaannaa atuarfimmi atualeqqaajullunga. Usimaannaa ilinniartitsisutta asuluunniit taamanikkut 50-ikkunni qallunaarsuartut isigigallaratsigit. Ilinniartitsisutta qallunaarsuup. Oqarfiginikuulluta qaa titartaalaaritsi. Taava qiviarlunga oqarama naamik taamatut illup isikkoqarsinnaanngilaq assut nuannisarlunga titartaallunga illup ammalortoq qalipaatigittorujussuaq. Taava taamatut oqarfigeriarmanga imatut iisimagakku titartaasinnaanngilanga. Oqartippara immaqa uffa taamatut oqanngittukassaq. Oqartippara titartaasinnaanngilatit. Taavalu taamanikkulli titartaasarninnut kajumissusera unitsillugu. Aatsaat uparuartortut suliarilerakku paasilerpara, nå, usimaannaagut taamani. Taava massakkut titartaaqqittalernikuu titartaanerlu nuannarisupilerujussuullugu. Assersuut. Ja. Kisianni aamma sassarniaraanni ila isiginnaartitsisartutut eqqarsalersinnaanngilatit oqaaseqarniarisarlutit, naa immaqa kukkuunga. Soorlu imminut apeqquserluni. Taava uparuartortut oqalussimassaaq. Sassartaleqqaarama taanna assorsuaq suliarivara. Suliarisariaqarluni. Soorunami, soorlu kaasarfinni imaluunniit garderobemi atisaajartarfinni ilisariaqartarlugu taanna nalunnginnakku sumiittoq. Ateqartippara, isikkua nalunngilara, qaagit ilivakkit. Tassa akornsersueqqissanngilatit suliniarpunga. Taava taanna sungiusarlugu, sungiusarlugu, sungiusarlugu piviusunngorpoq. Taava massakkut eqqarsaatigalugu ila taamatut ukiorpassuarni isiginnaartitsisartuutit taamatut isiginnaartitsivimmilu aamma takorloorsinnaavara pingaaruteqartorujussuusoq ila kukkunissamulluunniit oqarsinnaanngilatit unillutillu naa kukkuvunga. Aallaqqaataaniilaartigu ila. Ja, taamaalisinnaanalluunniit. Taamaattumik taavalu kisianni aamma taassuma saniatigut ukiorpassuarni suliarinikuusatit, nunani allani isiginnaartitsisarnerit, angalaartarnerit, ingammillu Aamma uanga nersorusuppakka ila, nunatta isiginnaartitsivia piviusunngortinnikuullugu, sukataarunnikuullugulu ukiorpassuit. Taava aamma isiginnaartitsinerup saniatigut aamma atortarsimassava taanna aqutsinnginnissaa upperalugu suliap angunissaa? Soorunami ila inuunitsinni tamanut ilaagami. Kisianni tassa siullerpaamik isiginnaartitsisarninni tunngatillugu taanna suliarivara. Taavalu isiginnaartitsinermik ilinniarfik aallartimmat aamma ilinniartunut. Soorunami ilinniutigalugu siullerpaarpaatut ilinniartarpaat taanna uparuartorti atserlugu sumiinneratimi qanoq oqartarnera ilisariartuaartillugu taava oqarfigisinnaanngorlugu, peersinnaanngorlugu, sulinialeraanni. Kisianni soorunami inuunermi tamani akuuvoq. Ilaannikkut ila soorlu misigigaangatta immitsinnut nikagaluta. Aa, naamik, sussa taamaalioqinanga immaqa ilama kanngugissuaanga imaluunniit immaqa. Ila allanik tutsilersaratsigu. Tassa uparuartorti aamma pia. Imaluunniit allanik tikkua uparuartuileraangatta ila. Inuit allat uparuartuleraangatsigit taava malunnarsarput taanna uagut ilutsinni uparuartortarput allisimasoq. Alligaangami uparuartuisarput uatsinnut kisianni uagut aamma allanut uparuartuinerput allisarpoq. Kukkuninnguit tamaviisa isigilersarpagut. Kukkuneq, immaqa qanoq, isaasalerpara kukkun, immaqa uffa ilumoortut, ajunngitsut, pitsaasut. Kukkunertut isigilertarpagut. Sunnguit tamaasa. H.C. Andersen aamma taanna allaaserivaa. Taanna maanna, imaattoq. Isdronningen. Ja. Tassani allakkami, taanna imaattoq. Djævuluaqqat, ajortuaqqat, imaattoq, tarrarsuut, pavunga, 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 kaallugu sapangikkamikku taavalu sequmilluni sequtalluni. Taava inuit ilaasa isaannut, ilaasa uummataannut piorlutik ilaa soorlu tassani kaajimut iserpoq. Taavalu sunnguit tamaasa kukkuneqartutut isigilerlugit. Tassa uparuartorti. Pikkunaq. Taannalu erniinnannguaq uterfigeqqissavarput. Maanna aamma ilanngutassiamut saaqqilaassaagut. Kujataaniinnitsinni immiussisaqattaarsimavugut, immiussattalu ilaat Narsameersuuvoq, Theodora nammineerluni nunatta pissarititaanik atorluaalluni qaqorsaassiortartoq. Ilanngutassiaq takulaariartigu, takanna. Hallo. Hej. Hej. Tikilluaritsi. Qujanarujussuaq. Aa, pissanganaq suliatsi. Ja. Ima, Theodora aajuku illit nammineerlutit suliarpassuatit. Taakku iserfiginnginnerani, taamatut qaqorsaasiortalinnginninni sulerisarnikuuit? Aallartinnginninni siornatigut taxertuunikuuvunga imminut aqullugu, taavalu ukiut arfineq-pingasut tassani taava allaffimmiut ilinniareerama taava uku aallartippakka tassa pappiliarsornersoq tungaatigut iluaqutigerujussuarpara. Allaffimmiut allagartartaarninni. Aajuku soorlu, uanngaanniit tigusagutta. KNR-imi qaqorsaasiaq. Aallartissutigisimavarput taanna? Tassa siullerpaatut aappaa. Taava aana Qajaasaq. Tassa taakku marluullugit aallarteqqaarpakka. Suminngaanniit tamakkua isumassarsiat takkuttarpat? Tassa uku uanga nunatta pissarititaat annermik Qajaasat ukiorparujussuit atornikuugakkit soorlu ima qalaatilaariarlugu Qajaasat taakku imaat, nooriarlugit sivisoorujussuarmik uninngatinneqarsinnaammat Imminut aamma uuliaa anillattaramik. Taava taamaasillutit kilernerit qanoq sumuluunniit tassa imminut atugarinikuugakkit. Taava eqqarsaatiginikuuara ima ukiut arlallit sumut ulluinnarni ullut tamaasa atorneqarsinnaasumik ima tulluarnersoq soorlu sanaartornissaanut. Taanna sivisuumik eqqarsaatiginikuuara tassa naggataatigut paasivara ullut tamaasa qaqersaat atortaripput. Taamatut namminersorlutit aallartereerlutit ilinnut qanoq suut unamminarsimappat? Tassami soorunami aqqutissarparujussuuvoq, akimmiffissarparujussuuvoq, namminersortunngorniarluni inikinaluunniit taanna nalunngilara aqqusaagassaralugu, ingammik nunatsinni taanna inissisimaneq imaattoq. Taava kisianni sivisoorujussuarmik misussuisimavunga qanoq ilioruma tassa pitsaanerussanersoq. Taava aamma iluatsillugu nalunngisama nalunngisaa qavarsaasiornermit Danmarkimi ingerlatsimmat tassani tassa immikkut isumaqatigiissimavara pikkorissarfiginissaanut. Oqarputit pigissaateqanngivit soorlu una Tupaarnani akullugu qavarsaasiarisimasat illit nammineerlutit sumut atortarpiuk? Timit tamaviat atortarpara. Kisianni taamaallaat siullermik quliutitut atortarnikuugaluarpara, kisianni massakkut pisariaqartikkunnaarnikuuara, siornatut qaqortuaaloqartarnikuugaluarami, taava qajaasat tassa iluarsivaa. Ukua qaqorsaasiatit tamavimmik akuutissartaqanngillat, økologiskiullutik taavalu nunatta pissarititaanik tamarmik akoqarlutik. Ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva taakkua suliarissallugit? Tassa uanga pingaaruteqartittorujussuugakku ima akupilullu ila amerlanermik, taava inuppassuit aamma sapigaqartarput, taava taanna uanga anguniarnikuusimavara ataatsimilluunniit tipigissaateqanngillat, akupiloqaavinngillat, manngersaateqanngillat, tassa tamarmik 100 procentimik akuupput akui. Taavalu nunatta pissarititaa nunarput mingueqigami aamma taakku iluamik atorluarlugit aamma pitsagineqartorujussuupput. Taava ukua aamma tikeriarutsigit. Aajukua aamma sanaarisimasatit. Ja. Soorlu urtesalve una. Taakkua qanoq aamma iluaqutertaqarpat? Tassa taakku immikkut tamarmik pitsaaffeqarput. Soorlu una aamma ima urtesalveq nunatta pissarititaanik aamma akoqarpoq, soorlu qajaasat uuliamiinikoq taavalu kakillarnaap paarmai taakku aamma uuliamiinikoq. Tamarmik immikkut uuliartaat aamma akui 100 procentimik økologiskiupput, taava sumilluunniit aamma tilsætningsstoffeqanngillat, parfumeqanngillat, tassa tamarmik 100 procentimik økologiskiupput. Taava panertunut, eksem, psoriasissertunut sunarparujussuarnut atorneqartarpoq una. Allaat ujallinnut sukattoortunut aamma iluaqutigineqartarpoq. Nuanneqaaq nunaqqatigut avataaniillu eqqumaffigisorujussuanngornikuuaa. Suu. Akuutissaqanngillat. Taamaappoq. Theodoramut qujanarujussuaq. Makka aatsaat massakkut eqqaasatit taakkua uparuartortit. Unngami saatseriarutsigu massakkut soorlu isiginnaartitsisartuunngikkaluarutta, erinarsortartuunngikkaluarutta, takorloorsinnaavara aamma sammisat soqutiginarluni taamatut inupparpassuarnik pigineqarsinnaasoq immaqa ingerlaqqinniaraluarlutik unittooqqallutik immaqaluunniit imminut sapersartutut isigisut. Taakkua ulluinnarni inunnut uagutsinnut isiginnaartitsisartuunngikkaluarlutik qanoq eqqumaffigilersinnaavugut, qanoq iliorsinnaavugut? Uanga isumaga malillugu meeqqat atuarfianiilli tamanna ilinniartinneqartariaqaraluarpoq. Meeqqat alliartorlutik aamma imminut tusaasinnaasariaqarput nalilersinnaallugulu. Qanorsuarluunniit allanik soorlu taanna imminut qinngasaarinersuaq ila, Soorlu avatangiisinut, tarninnut tunngaannginnami. Imminut ilummut nalilittut, inuttut nalilittut isiginisinnaanermut tunngaqqissaarami, taannalu uparuartortut inuit tamatta ajoraluartumik pigalugu. Taamaattumik inuit tamatta aamma suliarisinnaasariaqaraluarparput, isiginnaartitsisartuinnaanngitsut, assigiinnimittartuinnaanngitsut, kisianni tamatta. Ulluinnarni soorlu sulinitsinni immitsinnut anaaleqinata, kisiannili piginnaasagut atorluarlugit alliartortinnissaalu upperalugit pisuugutta, qanoq tunniussagut annertutigisinnaassagaluarnerput. Unniami ulluinnarni inuunitsinni qassit procentiinnannguit piginnaasatta, 10 procentiunngitsulluunniit, tamakkiisumik piginnaasatta 10 procentimininnguit atortarpagut. Qanorli ila procentinnguamilluunniit taanna ilasinnaasuugutsigu, assorujorujussuaq immaqa, qanoq inummut soorunami peqqinnarnerujorujussuullunilu aamma inoqatinut tunniussinermik kinguneqarsinnaagaluarami. Immitsinnut nikaginata, immitsinnut unitseqattajoorata oqarsinnaalluta: Naa, uanga taanna misilerusuppara. Soorlu nuannertoq. Soorlu uannut tulluassasoq. Imaluunniit misilissimanngikkaluaraanniluunniit oqarluni: Qaa, taamaaliulaarta ila akuerinnillu naaggaarani. Taanna naaggaartornersuaq uparuartortip pigigamiuk. Assut. Inerterinersuaq, naaggaartuinersuaq, pinngorartitsinermik unitsitsisarpoq. Kisianni ammalluta akuersisinnaasuugutta, soorlu arlaannik aperineqarutta taamaaliulaarsinnaaviuk, oqarluta: Ii, ja, taamaaliussuunga, sapinngisannguara malillugu taama. Piginnaanera sapinngisara malillugu taamaaliussuunga. Taanna aamma suliamik kusanartumik tunniusseqqissinnaaneq. Tassunga aamma tunngatillugu. Taava unami assersuutigalugu oqarputit, pingaaruteqartoq assersuutigalugu suussusersinissaa, atilernissaa, taakkulu inissereeraanni taava eqqumaffigilerlugulu ila, soorlu ilaatigut imminut assersuutigissaguma arlaannik isumassarsiaqarpunga. Taava ilaatigut takkussinnaasoq qamani oqaluttoqarpalulluunniit qaammatit ingattarsernak. Yes, tassa uparuartortut. Ja. Taanna qanoq ilisinnaavara assersuutigalugu? Taava nipituumik oqarfigisinnaavat tusaagukku, taava nipituumik oqarfigisinnaavat atsersimagukku, Maria, soorlugooq Mariamik atserput. Nipangerit, taamaanngilaq. Aallaqqaataani una uparuartortut ila uagut pigigatsigu. Qanorsuaq taanna pisinnaagatsigu. Qanorsuaq naveersinnaavarput allanik annersinavianngilagut. Imaluunniit soorlu illit kisimiilluni iluartarput ilaannikkut nipituumik oqaluullugu. Taava tusaasinnaalerlugu taamatut oqarpallappat akillugu. Naamik taamaanngilaq, allapallanniarpara, nipangerit, ajunngilaq soqqaattumilluunniit aallaqqaataani oqaluukkaluallaraanni. Annersinnavianngilaq imminut oqaluuttutit. Ja. Peerniarit. Nipangerniarit. Taamatut, nipangerit. Ja. Taavalu una allattuisinnaaneq assorsuaq iluaqutaalluni. Eqqarsaatit siullerpaat takkuttartut ilaanni pitsaanerpaajusaramik. Aali kasertagagut. Aali igittakkagut. Ila torrassuaq naa, sussa, immaqa, naamik. Ila, taamaaliorutta, ilisarnarpoq, ila. Taamaaliorutta tassa, uparuartortut. Uparuartortut oqaluttoq. Ja. Soorlu ilaannikkulluunniit oqaluttoqartoq, taamaaliorutta taava ilukkut imaalerissuutit. Naa, uanga naamik immaqa, naa, uparuartortut. Ja. Imaalinata, aat. Immaqa uanga sapinngilara. Ja. Tassaniiginnarluni ila, taanna paariinnarnissaa. Ja. Taassuma aamma soorlu Ulluinnarni inuunermut oqilisaa soorlu tuininngaanniit sunarujorujussuaq peertartoq. Taavalu kanngunnginagu pisinnaanngikkaanni taava oqarsinnaalluni nikallorani kisianni taamatut ammalluni oqarsinnaalluni uangaana taanna saperiga. Kanngunnginagu. Tamatta suna tamaat soorunami sapinngissinnaannginnatsigu ila. Kisianni kanngunanngilaq. Inuppalaarneruvoq. Taamaappoq. Taali, taannalu erniinnannguaq aamma uterfigeqqissaarput. Aasiit ilanngutassiamut kingullermut massakkut saalaassaagut. Maanna aamma Qaqortumiinnitsinni Simon Simonsen naapissimaarput. Taassumalu Isaanniit arnat ilanngutassiaq takulaariartigu takanna. Isima malillugu inuusuttuaraagatta arnat. Tassami immaqa maannakkut utersaaqqilerpoq, taamani arnat assut. Kusanaarusuttartut malugisarpakka taamani. Aamma arnangagisarpakka assut ilaanni. Inuusuttuaraannitta nalaani. Taavalu maannamut soorlu taamatut isikkoqarnerat utersaariartortutut isigisarpara aamma maannakkut isumaga malillugu. Tassami taamani arnat arnarpaluttorujussuartut isigisarparput inuusuttuaraalluta. Ingammik aamma inersimanerulaartut. Tassa atequteqarneq, kjoleqarneq, taavalu aamma tassami. Isikkorissuunissaq taamani malunnartarpoq aamma arnanganissaq malunnartutut isigisarparput taamani pingaartinneqartartoq. Aamma maannakkut soorlulu sooruna aamma utersaariartortoq. Arnat maannakkut namminneq soqutigiarteqqinnera malugisinnaasarpara uanga ilaanni. Takutikkusuttartut kusanarlutik. Tassa arnat uanga isumaga malillugu kusanarsinnaasarput assigiinngitsorpassuartigut. Ilai nerinnarnerulaaraluarlutik aamma arnangallutik kusanartarput. Soorunami aamma isikkorissuunerminnik soqutiginnitsit arnat maluginiarnerusarpagut angutaalluta. Aamma taanna miserratissaanngilaq tamatsinnut. Taamaammat uanga isumaga malillugu arnat timimigut kusanartuusinnaavoq aammalu immaqa aamma nerinnalaartuugaluarluni tassa kisianni kusanartutut nammineq saqqummilaartittarneri taakku immaqa pingaaruteqartarput. Kiisalu aamma soorunami uanga isumaga malillugu arnat ulluinnarni immaqa pinnersarujussuanngikkaluarlutik aamma nammineq isikkuminnik pingaartitsisut aamma ilaanni arnat assut kusanartarput. Kisianni aamma soorunami saneqquneqarsinnaanera ajorpoq arnat. Ulluinnarni nammineq isikkuminnik pingaartitsisut kusanarusuttut kusagisarpagut aamma takujuminartutut isigisarlugit. Uanga tassa oqarusuttarpunga arnanut. Arnaanersoq pingaartinniarsiuk. Tassa arnaaneq pimoorullugu arnaassuseqarneq, arnanganeq. Angutaalluni nuannertarpoq takullugu arnani. Taamaammat uanga pingaartitarisarpara arnat arnaanerminnik pingaartitsissasut aammalu ulluinnarni arnarpaluttutut isikkoqarnissaminnik pingaartitsillutik ulluinnarni inuunissaa taanna oqariartuutigerusuppara arnanut. Soorunami arnat nuannareqigakku inuusinnaanissaat naatsorsuutigisinnaanngilara arnaqanngitsumik. Taamaammat arnani arnaarutissagaluarpat tammaqataaginnarami uanga iluarinerissavara. Ulluinnarni soorunami nuliara tassa asallugu takutitsiffiginiartuaannavittarpara aammalu soorunami qangaaniilli pingaartitarinikuuara nuliannut aamma angalagaangama pitsissilaarneq, takusassiilaarneq soqutigisarisarpara nuliannut. Ilaanni immaqa oqarsinnaavunga ingattarilaartaraluarpaa. Kisianni tassa nuannarisarivara nuliannut ingammik angalareersimatillunga tikinnini takutitassaqartitsilaarneq, tunniussaqalaarneq. Aammalu isumaqarpunga taamaaliortarnera tassa uanga angutit pississaat pissuseqarfigigalugu. Uanga isumaqarpunga arnat ulluinnarni inuunerminni assukulukulooq isumatisaartartut. Aamma uanga nuliara tassiinnartaatigut assersuutigisinnaavara. Ulluinnarni uanga immaqa aallaammakujullungali nuannutaakujullunga inuuninni aammalu arlaatigut immaqa tunieraavallaarneri allallu eqqarsaatigalugit pissuserisartakkanni arnat nuliama soorlu inisseqqajaasarpaanga eqqarsaateqaqqulaarlunga arlaannik qaniliiserisartakkanni. Taamaammat aamma isumaqarpunga ulluinnarni arnat angutininngaanniit immaqa ilaatigut isumatisaarnerisartut aammalu eqqarsaateqarnerisartut ulluinnarni inuunitta qanoq ingerlanneqarnissaa immaqa pitsaanerusumik eqqarsaatigalugu. Asanartaqaat. Tassa uanga isumaga malillugu pitsaanerpaagaangamik, tassami nuliara aamma eqqarsaatigalugu asanartorujorujussuusarpoq aamma ulluinnarni inuunermi. Uanga nammineq isumaga malillugu oqassaguma oqilisaataasaqaaq aamma. Tassa ingammik soorlu uanga ulluinnarni inuuninni aallaammakujuttuusunga ilisimaqqappaa inuit tamarmik. Aammalu sulianut sorpassuarnullu akooqajaanera, ingerlatseqqajaaneralu taanna ilisimagamik naluneq ajorpaa tassa. Pisariaqartitsisartunga immaqa arnamik toqqammavissannik aammalu ornillugu oqaloqatigisinnaasannik. Taamaammat isumaga malillugu uanga qujasarpunga nuliaqarama taamaattumik aamma taamatut pitsaaffigisinnaagaanga naluneq ajorakku. Simonimut qujanarujussuaq. Makka massakkut tassa naggaseriartuaarlugu aallartissaagut. Taanna uparuartorti oqarputit ila kinaassuserseriarlugu aamma oqaluussinnaagipput. Massakkut illit ukiorpassuarni taamatut atugaq misilittagartoorujorujussuuvutit. Taanna massakkut oqarputit kikkut tamarmik pigaarput. Suli ullumikkut pigivat? Ilaana. Aamma pigisariaqaratsigu ila piginngikkutsigu suna tamaat akueraluarta. Aamma taamatut naliliisinnaanatalu ila. Terfakala. Taamatut aamma iluusinnaannginnata ila. Pigisariaqarparput. Pigisariaqangarpununa kisianni uagut nammineerluta aqullutigu. Ilaana. Uanga oqaluuttarpara akulikitsunik. Aamma allattarama soorlu ullaakkut. Sukkaannarsuaq. Killilersornagu. Aamma taanna imminut killilersornersuaq ajorpoq. Soorlu allakkatigut allalluni imminut qanorsuaq pisinnaavugut imaluunniit inuit allat aamma imaattorsinnaavugut taavalu aserorteqalugit ingillugillu. Soorlu annillugit oqiliallannaq suliartorsinnaalluni qungujulaarluni. Una aamma uparuartortimut millisaasumut ilaagami taanna allassinnaaneq sukkaannaq. Imminut aqunnani. Imminut qanoq killilersorniarsarinani. Pinngorartitsisarneq, pinngorartitsivipput tikillugu, iterna tikillugu suliarisinnaallugu akueralugu. Taanna akuerineq pingaarpoq. Uanga suliaia qanorsuaq utoqqanngorutta suliassaavoq, kisianni oqiliartortarpoq ilisariartuarlugu, uanga erniinnaavik ilisarisarpara takkukkaangat taavalu unilaarlunga oqaluussinnaasarpara qaa tassa sulisungaana. Tassa. Taava tassa unittarpoq. Tassami imaat nalunnginnamiuk ajugaaffiginnaviarnanga. Suu. Taava massakkut soorlu inuiaqatigiit massakkut nunarput nunarujussuuvoq inuilu ikittunnguullutik. Taava Ataasiakkaarluta taamatut annertunerusumik nammineerluta aqunnerulortuugaluarutsigu una uparuartorterput ataasiakkaarluta. Illit suna takorluugariviuk nunarput eqqarsaatigalugu? Sapiinnerujussuulluta immaqa pisinnaagaluarpugut taavalu immitsinnut nalligivallaarnata. Ilaannikkut immitsinnut nalligilersoortaratta aamma uparuartortut suliaq. Qaa illinnguaq aamma nallinnaqaat taamaalioqinak, ajortumik piinnaqinuaat ila taanna qimassinnaagaanni taavalu sapiiserluni nammineq imminut atorluni pisinnaaneq tamaavik tunniussassaqarpugut, tamaavik piginnaaneqarpugut assigiinngitsorpassuarnik. Taakku piginnaanerit assigiinngitsorpassuit inuit tamaavik ataasiakkaarluta pigisagut qaffatsinneqarsinnaasuugunik. Aajuna nunarput ilumut uanga isumaqarpunga immaqa ataatsimoorluta ajornartorsiutitut isigisaraluagut immaqa uffa oqinnerusumik qaangersinnaallugu imaluunniit sukkanerusumik, allaanerusumik, qanoq eqaannerusumik pisinnaalluta. Taavalu immitsinnut akaatornersuaq naamik uparuartuissanngilaq, uparuartuiniarutta immitsinnut ilaa tikkuarutta aajukua pingasut immitsinnut tikkuartut. Taanna tikkuartuinersuaq pinagu kisianni qaffatsitsineq. Qaffakaatitsineq piginnaanernik. Taanna pisinnaagutsigu meeqqat mikisullit ilinniartillugit. Ja. Naggataatigullu una assersuutigalugu, taamatut tamavitta taanna uparuartortik pigeriarutsigu. Taavalu aamma ilarpassuaqarpoq soorlu uparuartorneqarnissaminnut qanigisaminninngaanniit, ilaquttaminninngaanniit, ikigutiminngaanniit ilaminiillu ernumasullutik aamma unittooqqasut, immaqaluunniit iliuuseqanngitsut. Taanna qanoq immikkoortissinnaava? Ila inuit allat qanoq eqqarsarnerat susinnaanngilarput. Immaqa tassa taanna siullerpaarpaarpaat ilikkagassarput. Inuit allat qanoq eqqarsarnerat, isumaqarnerat susinnaanngilarput. Taamaattumik nukippassuit atussanngilagut inuit allat eqqarsariaasiat allanngortitissallugu. Immitsinnut suliarisa. Uanga nammineerlunga soorlu oqaatsit taakkua allat isumaat qanoq tigussanerlugu taanna suliarisinnaavara. Inuit allat suliarisinnaanngilakka. Qanoq eqqarsassanersut, qanoq oqassanersut. Kisianni qanoq tigussanerlugu taanna suliarisinnaavara. Ila oqarsinnaavunga soorlu arlaanninnguaq oqaatsinut nuanninngitsunut tunineqarpunga taava una qinigassarivara imatut tigusinnaallugu aap illit taamatut isumaqarputit ajunngilaq. Imaluunniit oqarsinnaavunga naana annersipparmaunarsuaq aana ila. Taava nukipparujussuit atussavakka imminut nalligalunga taannalu ajoralugu taamatut oqartoq. Susinnaanngilagut. Soorlu assersuutigiinnarlugu inuinngooq 100 naapippagut. Taava 98 assorsuanersorpaatigut kusanartumik oqalulluta inuillu marluk. Immaqa apeqquserluta imaluunniit nuannerpallaanngitsumik oqarfigaluta. Taava taakku inuit marluk tusaassavagut. 98-illu tusaanagit. Uffa taakkua iluarlugit tapersersuillutik oqaluttukassaat. Ja. Taakkua puigorneqassapput. Uparuartortut taamaakkami. Isumaqartitsisarami aamma inuit tamarmik nuannarissuaannga. Taamaattoqanngilaq, silarsuarput taamaanngilaq. Taava apeqqutaaginnarpugut qanoq ililluta taakkua tigussavagut. Taali. Makka, qujanarujorujussuaq oqaasernut maanilu issiaqatigisinnaagama. Massakkut aallakaatitsinerput tamaanga naalerparput. Qujanarujussuaq. Illillu. Isiginnaartunut aamma qujanarujussuaq, neriuppunga aamma arlaatigut ilissi uparuartortersi, uparuartortigalugu uanga nammineq aamma ilikkagaqarfigisimallutigu Makka oqaasiinut. Tulliani aallakaatitseqqissaagut 29. september, unnuk naalluarniarisiuk. Qujan. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home, Lysbutikken aammalu Farvecenter Nuuk suleqatigalugit.